Цӕгат Ирыстоны федералон программӕйы фӕлгӕты цӕуынц егъау арӕзтадон куыстытӕ. Социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдон сӕ фылдӕр срӕвдз сты. Се хсӕн скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, спортивон комплекстӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны ацы объекттӕ. Ӕрӕджы бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы район. Сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон Мӕздӕджы срӕвдз ис. Тускъаты Таймураз уый федта йӕхӕдӕг. Хуыссӕнуӕттӕ, музыкалон кълӕстӕ, спортивон зал. Республикӕйы хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ сты райдзаст. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ не хсайы. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бӕстыхайы фӕзынд хъазынӕн фӕз дӕр. Уыимӕ ма ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Ахуыргӕнӕндон фӕнд кӕнынц сентябры байгом кӕнын. Объект, который мы сейчас посмотрели, это детский сад на 230 мест. Он завершен. Садик построен по самым современным нормативам. Есть все условия для развития наших маленьких граждан. Иннӕ объект – скъола, 500 бынатӕн Юбилейный уынджы. Бындур цӕттӕ у. Афӕдзы кӕронмӕ аразджытӕ самайдзысты къултӕ, бамбӕрздзысты йын йӕ сӕр, мидӕггаг куыстытӕ дӕр баххӕст кӕндзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ объект срӕвдз уыдзӕн 2020 азы фыццӕгӕм сентябрьмӕ. 12-ӕм ӕмӕ фӕндзӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты та сараздзысты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Уый руаджы дзы фӕзындзӕн 35 ӕмӕ 30 уӕлӕмхасӕн бынаты. Афтӕмӕй Мӕздӕджы сабиты ахуыргӕнӕндонмӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры. Вот здесь мы видим и скорость видим, и качество видим. Просто на некоторых объектах мы видели просто пока площадки, а здесь уже какая-то завершенность. Поэтому есть пример. Сывӕллӕтты иу ног рӕвдауӕндонмӕ аразынц Мӕздӕджы Луковская уынджы. Уыдзӕн дзы 105 бынаты. Ныридӕгӕн къултӕ ӕмӕ бӕстыхайы сӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ дзы куыст нырма бирӕ ис. Сегодня мы работаем в совершенно иных, очень интересных условиях. Мы все вместе реализуем мероприятия национальных проектов, федеральных проектов. Вот. И все эти мероприятия должны привести к улучшению качества жизни жителей нашей республики. Республикӕйы хицауады сӕрдар куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у объекты арӕзтад фӕткмӕ гӕсгӕ баххӕст кӕнын, уыимӕ ма хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ ма хсайа.